Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin online enda, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Momo kebaktin Minggu tanggal 24 Mei 2020. Sada, kebaktin rumah tangga ntah PPJJ la silakoken erkiteken kita erbahan pekan doa. Dua, kolekte kebaktin online. Kolekte kebaktin online terlampir i bas momonta enda. Telu, pekan doa GBKP. A, alu memperdiateken wilayahta tep-tep dengan i bas masa darurat pandemi virus corona 19, maka pelaksanaan Pekan Doa GBKP tahun 2020 ilaksanaken i bas jabunta masing-masing. B, Pekan Doa ilaksanaken mulai tanggal 24 seh 30 Mei 2020 i bas jabunta masing-masing. C, i bas pelaksananna, pemimpin ibadah banci iarihken i bas jabunta. Siaturken ise si jadi pemimpin ibadah ras pendoa syafaatta. D, adi si mimpin ibadah enda emkap sekalak serayat, maka kerina bagin tata ibadah idalanken. E, adi si mimpin ibadah la sekalak serayan, maka votum salam ras pemasu-masun la iageken. F, liturgi secara tertulis ras khotbah tertulis isikapken runggun gereja. Pertua ntah pe diaken enggo banci muat bahan liturgi ras renungen untuk jemaat ku gerejanta. G, liturgi ras khotbah pendeta secara online guna pekan doa enda pe banci sinin i bas websiteta www.gbkpbatamseranganmedan.org.id. H, laporan pelaksanaan i bas tiap-tiap jabu banci siendesken man pengurus PJJ-nta masing-masing, jenari pengurus PJJ nehken laporan man runggun gereja. I, kerna gelar pendeta pengkhotbah secara online banci sioge i bas lampiren momonta enda. Empat, kegiatan gereja. Erkiteken situasi ras kondisi la mendukung, e maka kegiatan i luar ras i gereja e me wisata rohani, Hari Doa Sedunia, pelaksanaan MWSR, PA Mamre, kegiatan coffee morning ras olahraga ras debanna itiadakan sementara waktu. Lima, formulir anggota jemaat. Ihimbo man kerina ngawan perpulungen gelah mengisi ras ngulihken formulir pendataan pribadi arah serayan. Enam, website GBKP Runggun Batang Serangan. Sue ras program GBKP tahun 2020 e me meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi ras keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi, maka enggo ibahan website GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Websiteta e me www.gbkpbatamseranganmedan.org.id, man banta kerina ngawan perpulungen, pengurus kategorial, pengurus PJJ, si ateta erbahan tulisen ntah pe artikel, banci menghubungi Pertua Empu Santrianta Sitepu S.Sos. Momo ras pemberitahuan mengenai kegiatan gerejanta banci sinin arah websiteta enda. Pitu, ucapan selamat ulang tahun. Runggun gereja ras kerina ngawan ni perpulungen ngataken selamat ulang tahun man anggota perpulungen si berulang tahun ketubuhen ras ulang tahun perjabun i bas tanggal 18 seh 24 Mei 2020, gelar-gelarna banci sioge i bas lembaran momonta. 8, persembahen persepuluhen. Iajuk man kerina anggota perpulungen, gelah sibereken persembahen perpuluhen tep-tep bulan, janah ula lupa nulisken gelar ras PJJ ntah pe sektorta. Amplop persembahen banci sibuat diherken pintu gereja. Si ateta mereken persembahen persepuluhen banci simasukken ku bas kantongen kolekte. Gelar-gelar serayan ras anggota perpulungen si mereken persembahen perpuluhen minggu si lewat banci sioge i bas lembaren momonta sendah. Sikataken bujur ertoto kita, gelah Tuhan Dibata tetap mereken pasu-pasu ku bas jabunta sekalak-sekalak. Sipesiwahken, persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, sada, keluarga Diaken Marco Polo Kalokaro, SC, anggota PJJ Peringgan 7, buena 200.000 rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, erteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci senina i bas lembaran momonta. Dua, keluarga Pertua Edward Sinulingga, ntah pe Bapa Lea, anggota PJJ Batu Gingging Senen, buena 2.500.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken perkuah ras lias ate Tuhan Dibata, ras keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci senina i bas lembaran momonta. Sipeteluken, Dr. Annette Regina beru Brahmana, M.Ked., Ped., SpA, anggota PJJ Peringgan 2, buena 2 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas pengarak-ngarak ras perkuah ate Tuhan Dibata, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunaanna banci senina i bas lembaran momonta. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 205, ayat 1 ras 2. Min, o Tuhan, sikap kami kerina. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi kam. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah min pemindon kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras ayat 2. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku aku, o Tuhan, megati aku raru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosaku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 398, ayat 1 ras ayat 2. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah Kitab Ende-endenta nomor 402, ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogen i bas minggu enda, si ibuat i bas Kitap Masmur 27 ayat 7 seh 14. Mari siogeken secara pegancih. Sibenaken pengogenta. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu, dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cibuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami min kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Sope kita megiken Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Exaudi enda, mari sipebulat lebe ukurta ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu Tuhan, sabap igejapken kami kal lias ras keleng ateNdu si seh nandangi kami. Erbahanca maka i bas wariNdu si badia enda, kerina kami serayanNdu, baik kami pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus nora-nora rasna, bage pe senina dingen turang kami, orang tua kami si biak Saitun, Mamre, Moria, anak-anak kami Permata KKR i bas kepkepen GBKP Runggun Jalan Sebatang Serangen enda. Guna ngaloken kataNdu, guna mpenangkih ende-enden pujin penyembahen kami, i bas kami tetap nggejapken lias ras keleng ateNdu e. E maka i bas enda Tuhan, tek kami kuasa KesahNdu si Badia la terbalengi lako ndalanken kuasana pendahinna i bas kegeluhen kami. Sebab tek kami, arah media kai pe Kam banci erdahin, dingen kasa kai si lit i bas doni enda lit kap i bas kuasaNdu. E maka pasu-pasu Tuhan, kai si ilakoken gerejaNdu i bas paksa enda. Segelah kataNdu e tersehi man kami, dingen arah kataNdu e kami ipengasup lako ndalani wari-wari kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas kecibal kegeluhen kami paksa si genduari enda, i bas masa-masa kami nggejapken dampak i bas COVID-19 tah pe virus corona enda. Seraduken ras enda Tuhan. Kami kemahenNdu pe enggo ersikap lako nehken kataNdu. I bas pemasu-masuNdu, kataNdu e banci isehken man kami kerina, kataNdu e ngasup kami megikenca, kataNdu e ngasup kami ngantusisa. Dingen ipengasup Kam ka nge kami kari makekenca pe, ndalankenca i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo ersikap ngaloken kataNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh ayat 34. I jenda iogeken kami man banta kerina. Mari sipepayo kerina Pustaka Si Badianta. Matius 20 ayat 29 seh 34, bagenda nina Kata Dibata. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan. Idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah. Jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda katenda, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, tentu perlebe sikataken bujur man Tuhan. I bas situasi paksa si genduari enda pe tetap denga lit ibereken Tuhan kesempaten man banta. Lako mpenangki ende-enden pujin penyembahenta man Tuhan, lako megiken katana, bage pe i bas kita ngataken bujur man Tuhan i bas kerina perbahanen lias ras keleng atena. Payo me bagi sikataken Calvin sebagai tokoh gereja si mbue, si anut, si ikuti pemahamenna i bas gerejanta. Adi Dibata e adalah Bapa i bas kegeluhenta, e maka gereja adalah nande. Bage me i bas situasi si genduari enda tek pe kami, sebagai salah sada panditandu i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, bahwa gerejanta GBKP Runggun Jalan Sebatang Serangan ncibalken diri sebagai nande si mperateken kerina anak-anakna. Lako mpegegehi, ngapuli, mpengasup, mereken ntah pe nehken Kata Dibata, guna banci jadi cikepen i bas kegeluhenta paksa si genduari enda. Terlebih-lebih senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, i bas minggu enda igelari adalah Minggu Exaudi. Si ertina e me begiken min Jahwe. Alu kata si melias enda rikutken tema bage pe rikutken minggunta enda, ibabai me kita kerina ersikap. I bas situasita paksa si genduari enda pe. Kuga kita banci kari lako ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, lako ngalo-ngalo paksa kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia e? E me i bas Minggu Pentakosta, minggu si reh. Jadi sederhanana, kita boleh katakan bahwa Minggu Exaudi itu berarti adalah minggu bagaimana kita dibawa untuk bersiap, nikapken dirinta, nikapken kegeluhenta, nikapken jabunta, lako ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia e. Satu hal yang luar biasa, saya kira kami sebagai salah sada kemahenndu banci ngatakenca, kemahen Tuhan banci ngatakenca man bandu bahwa luar biasa keleng ate Tuhan man banta, man bandu, man bangku, man kerina kita. Kita sebagai sekalak manusia si dem alu dosa. Yang boleh tanda petik kita katakan adalah orang-orang yang penuh dengan ketidakbenaran, kotor, la badia. Tapi iberekenNa me Kesah Si Badia e ku kita. E maka i bas minggu enda ipersingeti kita kerina kam perpulungen Tuhan, teman kami serayan Tuhan, bage pe kami sendiri. Uga kita ersikap lako banci kari kita nginget bahwa kita enda enggo idemi alu Kesah Si Badia e. Bage pe perpulungen si kelengi Tuhan, si inget. Jelas kal ikataken Tuhan Jesus i bas Matius 28 ayat 20b bahwa nina, "Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman." I bas runtuten liturginta ndai, ntah pe i bas kata pengalo-ngalo pe ndai enggo isingetken man banta bahwa anem pe Jesus e enggo nangkih ku Surga. I bas wari Kamis ndai enggo siperingeti kerna si e. Labo kita itadingkenNa melumang. Kenapa? Karena Dia tetap menyertai kita, itemanina kita. Janah seh paksa genduari pe si tetap sigejapken i bas kegeluhenta. Penyertaan Yesus, penyertaan Tuhan yang membuat kita i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi tetap dikuatkan, ipegegehi guna ndalani kerina kecibal kegeluhenta. Tambah si perpulungen si kelengi Tuhan, adi erlebuh kita man Tuhan, erlebuh kita man baNa, melcik kal ukurta ngatakenca i bas pusuhta, kita yakin dengan sepenuhnya bahwa Allah tetap mendengarkan. IdengkehkenNa nge pingko-pingkonta. Bahkan dengan suara yang selembut apa sekalipun, sekecil apa sekalipun. La gia bagi gangna si bahan dua kalak si pentang ndai sorana pe tek kal ngaku ibegiken Tuhan soranta e, Dia mampu mendengar karena tidak kurang lebar telinga Allah untuk mendengarkan suara kita. Tambah si Paulus sendiri pe ngatakenca, enggo naksiken i bas Roma 10 ayat 13 nina, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, Roma 10 ayat 13, kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan ikelinina nge. Setiap orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. E maka tetap kal ukurta i bas situasi si e. Bahkan Daud sendiri juga pernah berkata dalam Mazmur 116 ayat 2, Mazmur 116 ayat 2 ngataken, "IbegikenNa aku tep-tep kali aku erlebuh man baNa." Kesaksin Pustaka Si Badia enda rikutken kalak-kalak si memang sigejapken tek kal kita bahwa orang-orang yang sudah dikuasai oleh Tuhan, penuh dengan kebenaran firman Tuhan, erbahanca maka tetap kal ukurta bahwa erlebuh man Tuhan, bersorak bagi ataupun berseru bagi Tuhan adalah hal yang utama dalam kita menjalani setiap keadaan hidup. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipebagesi kata Dibata si enggo sibegiken ndai lebe i bas paksa enda. I bas minggu enda kami ngingetken kita kerina, kam perpulungen Tuhan, teman kami serayan Tuhan, khususna i bas kepkepen GBKP Runggun Jalan Sei Batang Serangan enda, bahwa sura-sura ras perbahanen Dibata man bandu, man bangku, man banta, em invocatio. Kan itu invocatio ya, sederhanana. Invocatio adalah sura-sura ras perbahanen Dibata. Kai sura-sura Dibata? Kai perbahanen Dibata atena man bandu, man bangku, man banta i bas minggu enda? Jelas nai katakenna. Mazmur 17 ayat 1. Dia mau mengingatkan kita bahwa Daud ertoto man Tuhan, gelah Tuhan dengkehken ras mperdiateken pemindonna. Kai pe situasi si lit i bas kegeluhenndu paksa genduari, bagi Daud enda min kita. Uga kita erlebuh man Tuhan. Dan ketika dia berseru kepada Tuhan, lit sada hal si luar biasa si idah kami i je, pembelajaran i bas Daud nari. Asum ia erlebuh man Tuhan, tangkas kal katakenna, tangkas kal ia nurikenca man Tuhan, "O Tuhan, itandaindu kap aku ise." Dia menyadari keberadaan dirinya. Sebab memang Daud sebagai seorang raja yang besar, sebagai sekalak pilihan Tuhan, si inget secara sederhana bahwa bagaimana Daud dipilih oleh Tuhan secara langsung sebagai raja yang kedua. Ketika orang Israel meminta kepada Allah supaya diberikan raja yang bisa berjumpa langsung seperti bangsa yang lain, mereka memilih Saul, tapi putus. Karena itu bukan pilihan Allah. Kedungena Dibata milih Daud. Tapi bicara bage pe ia sebagai sekalak raja si mbelin, sebagai seorang raja pilihan Allah, tapi dia tetap berseru man Tuhan, erpengendes man Tuhan, ersurak man Dibata i bas kerina kecibal kegeluhenna. Mari situasi genduari pe enda silakoken. Si peduaken Mazmur 27 ayat 7 seh 14. Enggo ndai babai kemahen Tuhan, secara responsoria kita kerina ngogekenca. Perpulungen si kelengi Tuhan, Mazmur enda nuriken kerna Daud si tetap erpengarapen man Dibata, si lit paksa si ndai si itandaina alu payo, yang dia juga pahami mengenal dia dengan benar. Erkiteken si enda me maka dungna Daud ngatakenca la lit sitik kal pe kai pe kebiaren Daud. Termasuk juga ketika dia berseru kepada Tuhan. Alu la biar-biaren. Kenapa? Karena dia kenal siapa Tuhan dia. Adi ban kami sitik kira-kira aplikasina dendu bagenda mikin. Bicara dendu umpamana i bas sada ingan kita, ntah tedis-tedis kita je, cinder kita je, kenca bage sidah kalak mentas, atau depan rumahta rembang kita tedis, e maka arah depan dalan e lit kalak lewat. Adina labo sitandai, melo mungkin siperkuanken nari. "Mau ke mana itu?" ninta, mela mungkin, biasana labo bagelah. Tapi adi sitandai, banci biasana silebuhken, "Kuja kam e silih?" Adi silih kin, "Kuja kam e da?" Tapi adi turangkuna mela mungkin perkuankenna me kin. Kenapa kita panggil dia? Kenapa kita erlebuh man bana? Engkai maka silebuhken ia? Erkiteken sitandai ia alu benar. Ya. Daud juga seperti itu. Erlebuh Daud man Tuhan erkiteken igejapkenna tuhu-tuhu, maka Tuhan e adalah metunggung sebagai penampat i bas kegeluhenna. Si engkelini ia, yang menyelamatkan ia, si mpekena-kena ia. Dingen jadi inganna ernalem. Kami pe sebagai kemahen Tuhan, sebagai salah sada panditandu i bas gereja enda ngatakenca man bandu bahwa Tuhan Dibatanta enda nge si metunggungna jadi inganndu lako mindo penampat i bas situasi si paksa genduari enda pe. Ola asamken gegehta, ola asamken pemetehta, tapi tetap siasamken Tuhan. Kita mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenta. Si peteluken, Matius 20 ayat 29 seh 34. Luar biasa. Kami secara pribadi, i bas nikapken khotbahta enda pe, melala kal pembelajaren si banci idatken kami arah dua kalak si pentang enda. Ketika ada dua orang buta yang disembuhkan oleh Yesus dalam perjalanan pelayanannya. I bas prosesna mungkin tidak sesederhana yang dicatat dalam Alkitab ini mungkin. Kita bisa melihat bagaimana orang buta itu mungkin erlebuh ia man Jesus, mohon maaf, adina kuban anding-andingenna, ntah jah nge nde Jesus e, tapi reh nina, "O Jesus," nina, joh mungkin Jesus ndai mikin. Salo idahna. Jelas ndai ikataken bas pustakanta pe bahwa kalak si nterem pe rate nembeh. Mungkin mereka juga menghalangi, mungkin mereka juga marah. "Erkailah engko maka erlebuh-lebuh pe," nina mungkin mekin. La iberekenna. Begitu banyak tantangan. Tapi luar biasa. Kerina si jadi persoalan, kerina si jadi tantangan ndai la erbahanca maka dua kalak pentang ndai ngadi erlebuh man Tuhan. Alu jelas ikatakenna, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Seh dua kali enda ilebuhkenna, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Bahkan ketika orang marah, dia semakin menambah kekuatannya. Yang bisa kita pahami, yang bisa kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Situasi kai pe si terjadi bas sekelewetta e, ola e erbahanca maka kita la erlebuh man Tuhan. Tapi bagi kata tema khotbahta sendah, erlebuh man Tuhan. Ya. Engkai maka bage? La memang isuratken bas pustakanta enda secara jelas. Tapi saya percaya kedua orang buta ini juga pasti selama ini sudah belajar tentang siapakah Yesus dalam kehidupannya. Mungkin ibegina kalak ngerana. Atau kita juga percaya bahwa Roh Tuhan bisa bekerja dalam kehidupan orang itu berdua juga. Semaka asum reh Jesus e, jelas kal pengakunna, "O Tuhan, o Anak Daud." Ya. Ulihna teridah. Ketika kita berseru dengan benar kepada Tuhan, asum kita erlebuh alu payo man Dibata, pasti teridah arah ulihna. Kalak pentang enda ndai, alu jelas banci idah kami lit dua ulihna, sada lebe. Mata jasmaninya bisa melihat kembali. Si peduaken, mata pertendinna pe dibukakan oleh Tuhan. Kai maka bage ningku? Sebab jelas kal ndai katakenna i bas bagin terakhir pengogenta, ikutkenna Jesus. Nah, luar biasa. Luar biasa. Alu bage marilah. Si perlu sirenungken i bas minggu enda, sada lebe, tetaplah kita erlebuh kempak Tuhan Dibata i bas kerina keadaan kegeluhenta, sebab memang Ia metunggung lako inganta erlebuh. Dan sekali lagi saya ingatkan, tidak kurang lebar telinga Allah untuk mendengar suara kita. Labo kurang belang mata Dibata ngidah kecibal kegeluhenta. La kurang gedang tan Tuhan guna nampati kita. I bas situasi si kugapana pe ola gendek ukurndu, tapi tetap berseru bagi Tuhan. Termasuk pe bas situasi paksa genduari enda. Si peduaken, dua kalak pentang e tuhu-tuhu megenggeng, maaf, megenggeng i bas erlebuh man Tuhan Yesus erkiteken keadaanna paksa si e. Semakin kita merasakan beban berat dalam kehidupan kita, mari belajar kita seperti dua orang buta, semakin megenggeng, semakin kita terus melakukannya dengan yang terbaik bagi Tuhan. Mereken si mehulina man Tuhan. Si peteluken, si terakhir, te kami ngatakenca man banta, Tuhan pasti megiken soranta erlebuh man baNa. Kita garis bawahi itu. Tuhan pasti mendengarkan. Dan kita percaya ada banyak cara Tuhan untuk memberikan jawaban i bas kita berseru, i bas kita erlebuh man baNa. Tangkas ikataken sekalak-kalak pentar i bas Pengkhotbah Pengerana 3 ayat 11, bahwa Ia akan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Jangan lupa untuk berseru bagi Tuhan. Tetap kita erlebuh man Dibata, i bas kita erlebuh man Dibata, je kita isampatiNa. E maka i bas kita erlebuh man Dibata, terlebih bas sada minggu enda, uga maka banci kita ipekena-kenana, seh maka i bas minggu Pentakosta kari, banci kita ipetunggungNa guna ngaloken Kesah Si Badia e, nginget si kerina. Erbahanca maka reh sikapna kegeluhenta i bas ngadep Dibata, bage pe ngelakoken kerina si ngena ate Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Janah pengarapen kami, bicara pe kemahenNdu ngadi ngerana. Tapi tek kami KesahNdu si Badia terus ngerana, guna mereken antusen si lebih mehuli, si lebih payo man kami kerina arah kataNdu e. Bujur Bapa i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita i bas pengakun kinitekenta. Mari dage siakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Petelu wariken keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Mari kerina kita sibereken si mehulina man Tuhan, sabap Tuhan enggo mereken si mehulina man banta kerina. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda nina, rikutken Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Iher kita mperpulung persembahen i bas paksa enda, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 272, bait 1 ras 2. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Runggun gereja ngataken bujur man banta kerina si enggo nehken persembahenta si mehulina man Tuhan i bas paksa enda. Dibata si masu-masu kam kerina arah kai si enggo isehkenndu erkiteken perkuah ate Tuhan si enggo ialokenndu i bas jabu-jabundu. E maka seh me kita i bas pertoton kerna persembahen bage pe pertoton syafaatta. Mari dage sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertotonta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Ersemulih kami tetap lako ngataken bujur man bandu Tuhan. Erkiteken igejapken kami lias ras keleng atendu i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, bage pe bas kegeluhen jabu-jabu kami. Maka seh i bas wari enda pe, ibereken Kam denga kesempaten man kami, lako megiken katandu, mpenangki ende-enden pujin kami, penyembahen kami ku Kam, bage pe pertoton kami. Lako kami ngaloken erbage-bage pasu-pasundu i bas kegeluhen kami. Ibereken Kam kesehaten kejuah-juahen man kami. Ibereken Kam man kami gegeh guna ngalaken kerina kecibal geluh kami. E maka ngataken bujur kami bas enda, Tuhan. Pengataken bujur kami, icidahken kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Bapa, pasu-pasu gerejandu, gelah banci makeken persembahen enda bagi si ngena atendu. Segelah arah si e pe, Tuhan, terpuji, termulia gelarndu si badia. Bapa, pasu-pasu pe tole si lit denga i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Ipakeken kami pe sikerajangen kami guna kemulianndu. Alu bage, Tuhan, terpuji termulia pe Kam arah kerina si lit i bas kami erkiteken pemerendu e. Secara khusus ertoto pe kami lebe, Bapa, i bas pertoton syafaat kami i bas paksa enda. Kerna kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu, si lit i bas kepkepen GBKP Majelis Runggun Jalan Sei Batang Serangan Medan enda. Subuk kerina teman kami serayanndu, pandita kami, bage pe pertua diaken ras pertua diaken emeritus kami ras nora-narasna kerina. Rikut pe ras anak-anakna, ntah pe deba si enggo ka lit kempuna. Bage pe Bapa kerina jabu-jabu perpulungenndu si biak Saitun ntah pe enggo lansia, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen kami. Kam si numpak-numpak kiniteken kami, bage pe jabu kami. Kam tetap si ngajari kami ngelakoken si ngena atendu i bas kegeluhen kami. Kam tetap si ngajari kami gelah banci kami ersada arih, ersada ukur i bas jabu-jabu kami. Dingen Kam ka si ngajari kami, gelah arah jabu kami nari kami tetap erlebuh ku Kam i bas kerina kecibal geluh kami. Pasu-pasu pe usaha pencarin kami, ntah pe pendahin kami. Mungkin genduari la sitik di antara kami si gejapken kami mberat i bas situasi ekonomi, bas situasi pendahin kami. La kami banci ngelakoken bagi si gelgel, Tuhan. E maka i bas enda pe erlebuh kal kami man bandu. Pasu-pasu jabu kemahenndu kerina. Pasu-pasu jabu perpulungenndu kerina. Pasu-pasu anak-anak kami pe, Bapa, subuk si kitik denga bas masa pertumbuhenna. Anak kami si sekolah ntah pe kuliah. Anak kami si enggo erdahin bage pe sangana ndarami dahinna. Anak kami si sangana ndarami temanna nggeluh. Anak kami mungkin si ndauh i bas kami nari. Bage pe deba kempu i bas jabu perpulungenndu enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu, segelah kerinana lit i bas keleng atendu saja. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami bas paksa enda. Kerna kekelengen kami senina dingen turang kami, ntah pe anak-anak kami, si bas wari enda, i bas wari Minggu enda, ras-ras kami notokenca, si berulang tahun kelahiran antara tanggal 18 sampai dengan tanggal 24 Mei, si biak orang tua kami, senina dingen turang kami, anak kami, Kam si masu-masu Tuhan, Doktorandus Johannes ras Ralo Sebayang, orang tua kami Pengarapen Beru Sinulingga, kekelengen kami orang tua kami Terangka Beru Surbakti, kekelengen kami Sinarta Tarigan, kekelengen kami Pertua Insinyur Albin Sembiring Meliala, kekelengen kami Setia Putra Ginting, kekelengen kami Dananta S. Brahmana, kekelengen kami ntah pe orang tua kami Rasmi beru Bangun, kekelengen kami ntah pe anak kami, kekelengen kami Dea Ivana beru Sinulingga, kekelengen kami anak kami Kristela Saveria beru Ginting, kekelengen kami senina turang kami Gelora Kurnia Putra Ginting, anak kami Imelda Auliani. Tuhan, Kam si masu-masu, panjang umurna, sehat mejuah-juah ia, ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bage pe, pasu-pasuNdu lit dua jabu si berulang tahun perjabun. Keluarga Insinyur Robinson Meliala ras Feriana beru Pinem, bage pe keluarga Daniel Sitepu ras Lim Hui Wang beru Bangun. Tuhan, Kam si masu-masu jabu enda pe, gelah tetap panjang perjabunna, nggeluh ia sebagai jabu si erkemalangen man baNdu. La kami lupa ertoto, Bapa, kerna piga-piga si seh man kami berita man runggun gereja, si genduari bas paksa pemulihen kesehatenna. Kekelengen kami, senina turang kami, ntah pe orang tua kami, Nande Sri beru Meliala, Nande Mersi beru Sihombing, Nande Adi beru Singarimbun, Bapa Diana Sinulingga, Nande Mudi beru Sembiring. Tuhan, Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Sehat mejuah-juah i bas keleng ateNdu, seh maka lit gegehna guna nerusken kerina si ngena ateNdu i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah doni enda. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto kerna kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda. Runggun gereja, pandita, pertua diaken kami, emeritus kami, si enggo ngaturken tata ibadah kami enda. Bage pe senina dingen turang kami, pemusik kami, song leader kami, operator kerina peralatan kami apai pe labo erndobah, bage pe koster gereja si mendukung kami. Tuhan, Kam si masu-masu kai si enggo lakoken kami sendah enda. Segelah arah media online enda pe Tuhan, tetap terpuji termulia gelarNdu. Kam si masu-masu runggun gereja, bage pe kemahenNdu, gelah banci dahin enda isikapken terus alu mehuli untuk waktu-waktu si reh enda. La ka pe kami lupa ertoto Bapa, kerna situasi COVID-19 ntah pe virus corona si lit genduari. Baik ODP, PDP, bage pe OTG. Rikut i bas situasi si genduari pe la ka sitik si enggo positif. I bas situasi kami seputaran Medan enda pe Tuhan, genduari pe zona merah. Tuhan, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Bapa, la lit gegeh kami si ikataken erlebuh man baNdu. Kam si njaga kawali kami, ajari Kam kami, Tuhan, gelah patuh nandangi kai si ianjurken pemerintah. La kami ngelanggar kerina aturen-aturen si ilitken. Terlebih pe ijagai kami kesehaten kami. Bage pe ijagai kami ka kegeluhen kiniteken kami ku Kam. Alu bage Bapa, banci min pedas terdungi kerna permasalahen si enda, pinakit enda. Man piga-piga senina dingen turang kami, kekelengen kami, yang punya pengetahuan, yang punya hikmat yang Tuhan berikan, Kam si ngajari ia, Tuhan, gelah banci pedas datna vaksin ntah pe tambar guna ngatasi si e kerina. Alu bage la terjeng Indonesia enda ngenca, tapi bahkan dunia enda pe banci kami guna ndungi naluken kerna virus corona enda. Bagem dage Tuhan, idungi kami me kebaktin kami enda. Tapi tetap tek kami keleng ateNdu lit i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kami sada minggu ku lebe enda. Keleng ateNdu tetap lit i bas kami, gelah minggu si reh ras-ras ka kami megiken kataNdu. Alemi Kam salah dosa kami, dingen aloken Kamlah toto sembah kami. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam encikep padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. E maka mari dage sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 203, bait sada ras bait si peduaken. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta, la ersibar ngaluhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Salah dosa la terkira, ngaku kami, o Tuhan. Ngadap kami kerina enda, alamilah, o Tuhan. Aku pe, aku pe, alamilah aku pe. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sidungi kebaktinta i bas paksa enda. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton si enggo ajarken Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken padan Dibata si enggo ibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin.